машинарды қарашқанда әдемі прям мынау Range Rover дайчы прям цветін қараш көк пенбек артында қызыл машинада әдемі екен е. Тәрәт менің жұмысларым жұмысын жақсы деп отқан сияқты ғой. Базар жоқ, молодцы. Эй, Джоф, чё там не уотр? Он номер не сделатсын. Ой, мне прям перчин деп трекен соны крептет ватхам ба? Ой, молодец. Асықпай әдемілеп істеп бер, Джоф. Опана, мына жаққа полицейский машинасын тастап кеткен ба? Әдемі. Менің көлігім қашан жөнделіп бітеді, бауырым? Қазаға, примерно 1-2 сағаттан кейін бітіп қалады. Тек. Мынау Жасмин емес па? Да, мынау Гүлбану. Жасмин, не істеп жатсың сен бұл жақта? Онда көліктер қандай әдемі, соларды қарап тұрған. Анау бірінші көліктің аты не, Джонни? Қай, мынау көк па? Анау қара. Қара, бұл дейтін Rolls-Royce деген көлік қой. Ау, сондай әдемі. Уже жөнделіп болған көліктер ғой, бұлның қазір егелерін күтіп атқан көліктер ғой, бұларды айдап кетеді қазір. Неше түрлі көліктер бар бұл жақта. Анау қызылды әдемі екен, прям көзіме қарап-қарап тамсанып тұрмын. Бұл Honda Civic деген көлік қой. Праворульный көрінбе, рулі оң жақта. Байқадым. Японский ғой, дерзкий машина бұлардың бәрі. Мынау қара, асты биіктеу. Toyota машинасын көрдің бе? Күшті. Тоже керемет. Тауларға смело шығатын шығарсың да мен. Әдемі шығасың. Жасмин, сен мына жерді бақылап бәрін қарай берші, мен қалаға барып запчасть алып қайтайын. Жарайды. Все, давай мен кеттім. Тек. Соған қарағанда Жасмин дейтін машиналарға қызығып жүрген секілді ғой, а? Жасминге бір машина сыйлаймын, ау деймін, құр жүре бермей. Кішкене Жасминнің көңілін көтеру үшін дерзкий машина алып беремін, ау деймін, салоннан. Менің супрам сияқты, бірақ ол қандай машинаға қызығушы еді? Мерседес көп айтады әйтеуір. Бір мерс алып берейін ба? Әлде Kia Mi алып берем, ау деймін, японский. Қасқырбектен сұрайыншы, Қасқырбек біледі. Қасқырбектің үйіне бара салмай ма? Оған телефонмен звондап, атқанша былайынан дрифтовать етіп, как раз оның поворотын жақсы көремін, осы поворотында дрифтовать еткен. Опана, ина жерден сразу солға. Ох, екілі мұны. Машина көйіп кетіп те мына жақта дейтін. Так, дрифтанем не мұнашқа. Во. Қасқыр емес па анау? Чо там, қасқыр, не істеп жатсың, бро? Джонни, ассалаумалейкум. Уалейкум, ассалям. Қалайсың, Джонни? Дерзкий ғой, дерзкий. Бала шаға қалай? Ой, аман есен, бала шаға әзірге жоқ енді. Келін жақсы, келін, нормально. Ооо, мен 2 күн болды жүргеніме. 2 күнде әлі жоқ па не? Не ғой, бро. Это не ғой, Порше алғансың ба не? Дерзкий Порше алғансың ғой. Мен сені негізі ше просьбамен келіп тұр едім. Қасқырбек братан, короче, Жасминге машина алып беру керек. Қандай машина алып берсең болады екен сыйлыққа? Қандай машина алмайды оған? Жасмин өзі Мерседесті жақсы көреді негізі ше. Онда Мерседестің салонына барып көріп қайтайық, қандай машиналар бар екен. Давай, без проблем, сен Поршеңді айдап көрсін бола ма, братан? Давай, сен шығара бер, мынаны кішкене шетке қарай қоя салайын, өзімнің жақсы көретін Зизи Супрамды. Все, нормально, осы жерде тұра берсін. Ұрылар жоқ шығар, мен нені жаба салайын? Жаба салайын ба, ішінен жабасың ба өзің? Жаба саламын өзім. Көрейік ал, Порше дейсің ба, полный тонированный дейсің ғой. Сен мұндай айдадың ғой, білесің ба? Білемін, сол емес па бұл? Жоқ, ол емес. Маған просто ұнап қалды жағдайы Порше. Ош, Порше сама собой мықты машина ғой негізі. 911 ма анау әлде басқа ма? 911 турбо S қой. Базар жоқ. Мынау салоннан алдың ба әлде біреуден алдың ба? Мен ба бұны аукционнан алдым ғой. Аукцион. Арзанға алған сондай бір нәрселерді мучить етіп жүресің, иә? Иә. Кеттік ал, көрейік ал. Қай салонға аламыз? Ана қаладағысына бара саламыз, главный центрдағы салонға. Обслуживание жақсы шығар. Все. Опа, ана базар жоқ, резвый екен машина, свежий екен. Қандай май құйып жүрсің бұған? Мотор май жей ма? Кастрол ғой, момент. Кастрол ғойсың ба? Иә. Братан, қалада дополика басып көрсең бола ма? Абайла, тоқтай алмай қалма. Профессионал ғой, білесің ғой, кезінде біраз болғанға қатысқан. Қарасай, чашковать етем ғой. Так, ну енді секрете беретін жолдар екен. Опа, ана чашкуем. Сегодня мы с тобою чашкуем. Оп, базару нет, әдемі дрифт кетіп бара жатыр. Қасқыр осы жер ме еді? Иә, дәл. Складтары Мерседестің ше? Салон емес, складтан көру керек қой, сразу салон дейді. Так, мына жерде міне мерсер толып тұр, қаптап тұр ғой почти. Мынау қып қызыл мерсті қарашы, әдемі екен, иә. Неғып спринтерлер көп мына жақта, иә? Қара, тола. Бұны ходовой ғой, брат. Ходовой, короче, не тірлікке алады ғой, ондай бизнеске. Типа скорый, иә.
Да, көлік не жерге қойып, жөндеп қарап сұрайықшы, ё, былай не түсініксіз екен. Ішіне отырып көрсе бола ма екен, отырып көрейік шынау, S класс бар. Тұра, несің кесін да, правайс кесін да. Отырып көріп отырмын, е, бой. Салон, Мерседес салоны бәрі ерекше, я, бір кайфы бар, я. Не деген Мерседес қо. Мерседес, Ивановке Мерседес. Айтпа. Даже 190 ешкалар бар ғой, қараса. Легенда ғой, брат. Ойбайсыз, анау сатушы сияқты ғой, ассалаумағалейкум, сіз кімсіз? Ассалаумағалейкум. Бұл Мерседес компаниясының сатушысы болам. Сіздерге қандай Мерседес автокөлік керек? Бұның аяқта әртүрлісі бар. Бізге дейтін негізі қатты қымбат емес, и бұзылмайтын вариант болса, чотка болып кететін еді, таше братан. Қызға арналған версиясы болса, вообще чотты чыны болып кететін еді. Қыздарға бізге әртүрлі машина бар, мына аяқта G-класс бар, ар жақта тоже кроссоверлер бар. 222 Мерседес қандай ну? S-класс қой, примерно, я. Жақсы. Цветі қызарсы келген жоқ. Иә, осын түсініп тұр бізге. Қыздарға арналған. Машина дейтін өте қатты жүреді, сәл газ болсаң ондай әрекет ол дейтін. Все, братан, болды. Болды, мықты екенсіз, аламыз болды. Давай, братан, біз отырып көрсек бола ма, айдап тест етіп деген сияқты. Не ала отыра берсең болады, түк қиыны, все болды, давай отыра бер. Жүр, қасқырбек, көрекші айдап. Давай, давай. Так, ебой, без ключевой доступ, дейсон, кілке, емаааа. Кән дауысын тексер жерекші. Ебой, базар жоқ, әдем-әдем, ал кеттік, асықпай шығып көрек. Мәссаған, е, қасқырбек, нау, қызға сілешкім үлкен болып көтпей ма? Білмейім кә, айда жүрі ғой қыздар осында машын. Нау, дейтін, дәу, ой, өлей, супрадан кен дәу болып отыр маған ше. Өңшен спорткар айда берем қағамыз ғой. Так, бай қарай шығып кеттік, асықпай. Ал кеттік, газды басып көреміз. Е, нан тартысы дейтін, е, мощны ғой, қасқырбек. Ой, біз далаға шығып кеттік, қопай дейді, болмайды. Болмай ма? Қайту керек, ау. Все, құрсын, қайтайын. Look, yeah, down low, up top, on my way to the bag at the bus stop, some blow, some flop, I ain't get my shot yet, but I'm gon' pop, don't stop. Мұна көлікті көрсе, Жасмин точно қуанатын сияқты ғой. Дек, түсіру алай кестелікке, кейін қарап таңғалы отыратындай. Все, мощный сюреттер шықты. Все, Жасмин деген қыздың атына аударып қойдым, енді құттықтайым, смел айдық көте берсеңіздер болады. Болды, братан, мұны, ақшаңызды жүрдім, кетті 100 мыңдай доллар. Е, мұны, келді ғой, все, рахмет, енді игіліктеріңізге айдаңыздар, енді құттықтаймын енді. Е, Джонни, жаңа көліктерім құтты болсын. Рахмет, енді болсын. Әдемлеп тұрып, Жасминге сыйлау керек, оның бәрін қойшы, ой, соны ойлап тұр, мен қалай сыйласам болады. Что-то үй жаққа қайтамыз ба? Жүр, үй жаққа қарай барып бір амалын қой. Мен де қарап қой, сенің реакцияларыңа. Давай. 222 сыйлайын деп отырмын ғой, мен Жасминға. Базар жоқ, өзімде бұндай машина жоқ. Поршысымен жарысып көреміз ба? Мен қасыма тоқта, братан, давай. Үш. Го, ох, ёкла, мана. Поршының аты Порша дейсің ғой, все, жоқ, қасқырбек, базару нетушки. Кәне, дрифтқа қолданып көрекші, менің жаман әдетім бар, но не істеп отыр, но псих ненормалын ек қылы мұны. Дрифтовать етіп көрекші, опана, дрифтқа сәл-сәл осын потенциалы бар екен, енді не дегенмен объемы алтта үш қой. Бірақ бұл мен Жасмин вообще дрифтовать етпейтін шығар деп ойлаймын. Қып-қызыл, опана, кеттік неғы боқым күреміз, е, бой. Е, нормаль, абайла байдекші, не дегенмен жаңа машина соғыласаң бір түрлі да, е. Не жерге бұлайынан қоқ қойек, чтобы әдемі подаркыға ұқсап тұру үшін. Все, тема. Жасмин енді точно қуанат, но подарка екен біліп, е, алда ватсын деп айтпайды, е, пранк жасама деп мені подаркыға арналған нәрсесін әліп қойдым. Е, дерзкі, мұна мэрс ваше өзіме ұналатыр, мен бұндай көлікті өзіме алмаған мұңғу. Ал, кеттік, үйге қарай ұшып тұрып барекші, мәні мұшына қатты айдағын келе беріп, даусын өз кайф қой, дрифтовать еттіріп, е, бай, опа, не деген дрифт дейсін ғой. Қасқырбек, қарычы, бетек жаңды, ерекше қуану үшін ше, Жасминді ше, қуану үшін. Мен, қарычы, алдап, анау мұнау, тепа, қолына гүл беріп тұрам, сен артынан андай, тепа, бізге үйленгенімізге қуаншым, анау мұнау деп тұрам да, сен сөгізді осы мәрсіт айдық кілесін, и мен тұрам да, тепа, тағы да подарқым бар деп айтамын, содан кейін, е, осын көрсетеміз. Сосын дерзкі бол. Дай мен бір Жасминге барайын, сен күте тұр, асықпай келе бересің ғой. Жасмин, қайдасың? Ау, Жени, ау, мұндамын. А, Жасмин, қара, мен саған күшті подарка алып келдім, көрдің ба?
Роза! Роза! Жақсы көресің осы Розаны ше? Осы Барсена. Қуандық бояншы деп осында Роза алып кеп бердім ғой. И және де... Және де менде тағы да күшті бір подарка бар. Қандай? Қазір көресің. Артыңа қараш, артыңа қараш. Артыңа қара. Бұл Мерседес S-класс саған арналған көрдің ба? Өте қуанып тұр малақай. Осы көлікті саған кәдімгі дейіндей салоннан алып берді қой. Айдап көрсең болады барып отырып, өзің көрсең болады. Қанды көрінші айдап. Аха, айдап көр. Ау, қандай әдемі. Жүр қасқырбек, отыр. Жасминнің қалай машина дейтін көрейік. Оппана. Адам қорқып тұрым және қайды. Жай-жай айдай бір, жай-жай. Салонын көрдің ба, салонын қараш. Салоны көшті. Менің жақта телевизор бар ғой бір. Салон вообще керемет. Айтпа. Планшет тұр ғой. Оппа деп жайлап шығайық құрсын. Жай-жай шығай. Сен машинаңа негізі өзің білесің не істесең де. Сол оласаң да. Өзіміздің машина жөндейтін жеріміз бар. Сол жерден жөндеп алсақ та болады. Ау, Мерседес сондай армандаған едім. Қайдан білдің, Джонни? Ой, білемін ғой мен, бәрін білемін ғой. Сен қандай машина жақсы көретініңді? Ты чё?